Чӑваш Енре типӗ ҫанталӑка пула тӑкак тӳснӗ хуҫалӑхсене патшалӑх пулӑшӗ. Аса илтеретӗп, республикӑра регион шайӗнчи чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе пӗлтернӗ. Малтанхи кӑтартусем тӑрӑх, ҫулла 53 предприятие шӑрӑх аптӑратнӑ. Елчӗк, Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Комсомольски, Канаш, Вӑрмар, Тӑвай, Куславкка районӗсенчи хуҫалӑхсене уйрӑмах йывӑр лекнӗ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Колос пӗрлешӳ уйӗсене Алиса Александрова ҫитсе курчӗ. Мӗнле нушаланса ӳснӗ вӑл, шуртӑмӑра кайнӑ мӗнскер, кӗске нӳр шыран ӗнтӗ вӑл. Ахаль чӳнмен пулмалла. Халь кӑҫалхи ҫул чи лайӑх пысӑк чӗкӗнтӗрсен шутӗнче ӗнтӗ вӑл. Ҫапла пӑшӑрханса калаҫать 20 ҫул ытла сахӑр кӑшманӗ туса илессипе ӗҫлекен хуҫалӑх ертӳҫи Олег Кузнецов. Кӑҫал ниепле те вӑй илсе аталанайман ҫимӗҫрен тӑкаксӑр пуҫне урӑх нимех те кӗтмелли ҫук. Ҫуркунне акса хӑварнӑ 300 ытла гектар ҫӑвӗпе те нӳрӗк курман. Вӑрлӑх туяннине, акнине, имҫамланине шута илсен гектар пуҫне 30 пин тенкӗ ытла тӑккаланӑ. Пӗтӗмӗшле илсен 7 миллиона яхӑн. Халиччен гектартан 450 центнер таран кӑларнӑ. Сахӑр кӑшманне сутса кӑна предприяти 30 миллион ытла тенкӗ тупӑш илнӗ. 2010-мӗш ҫулта ҫапла типпе юлтӑмӑр. Кӑҫал вара тата йывӑртарах, теҫҫӗ хуҫалӑхра. Типӗ ҫанталӑк шар кӑтартни пӗр нуша. Хуҫалӑх ертӳҫисене вара паянхи кун ҫакӑн пек вӗтӗ пулнӑ сахӑр кӑшманне еплерех пуҫтарса илесси шухӑшлаттарать. Хуҫалӑхра кун валли техника ҫук. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи тухӑҫӑн ытларах пайӗ ҫак уйрах выртса юлма пултарӗ. Халиччен кӑшман уйне авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех тухнӑ пулсан, кӑҫал уйӑх вӗҫнелле пуҫӑнса пӑхасшӑн. Анчах комбайн пуҫтармалӑх ӳсеймен ҫимӗҫ анине техника кӗртнин усси иккӗлентерет. Ҫӗр ӗҫченӗ вара темле йывӑр пулсан та пуҫ усмасть, малашлӑха ырӑ шанӑҫпа пӑхать. Тепӗр ҫул валли хатӗрленетпӗр халь. Татах 300 гектар ҫинче ҫӗр хатӗрлесе хунӑ. Унта эпир подкормить туса хутӑмӑр. Удобренисем, сложные удобренисем парса тепӗр ҫул валли. Халь фосмукавӑн тата дополнительно паратпӑр. Ну, хатӗрлетпӗр, ҫӗр хатӗр. Тата тепӗр ҫул акса, ну, кашни ҫултан ҫула килмест пуль тетпӗр, шанатпӑр. Шанчӑка ҫутатмалла мар. Кӑш ҫанталӑкӗ те пирӗн майлӑрах пулсан вара эпир наверняка малалла ҫапла ӗҫлемелле ӗнтӗ. Шӑмӑршӑ районӗнче кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑр та перекетлӗн усӑ курмалӑх кӑна тухнӑ. Йышӗ те ҫук, вӗтӗ те. Тӗш-тырӑ тухӑҫлӑхӗ те савӑнтарман ҫӗр ӗҫченӗсене. Ҫуркунне тата ҫуллахи вӑхӑтра ҫумӑрсем питӗ сахал пулчӗҫ. Вырӑн-вырӑн даже пӗр пӗрчӗ лекмен хирсем те пур пирӗн. Ҫавна куран та урожайность пӗлтӗрхинчен где пирӗн пӗр 30% сахалтарах. Если эпир пӗлтӗр илнӗ пулсан 27 центнер яхӑн пулсан, кӑҫал 19 кӑна. Тӗш тырӑсене веҫ пухса ҫапса кӗртсе пӗтертӗмӗр. Пурӗ пирӗн вӗсем 11 706 гектарччӗ. Паянхи куна юлнӑ тата пирӗн 100 гектар кукуруза ҫапса илмелли. Ыттисем ӗнтӗ ӗҫсем пыраҫҫӗ, сухаласси, кӗрхи культурӑсене акасси веҫех пӗтмен. Ҫумӑрсӑр ҫанталӑк республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсене самай хур кӑтартнӑ. Ытларах типӗпе кӑнтӑр енчи районсем аптӑранӑ. Чӑваш Енре чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе йышӑннӑ. Ҫакӑ патшалӑх пулӑшӑвне илнӗ аграрисене палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлайманшӑн паракан штрафсенчен хӑтарать. Ҫавӑн пекех нумай пулмасть агростраховани пирки калакан саккуна ҫут ҫанталӑк витӗмне пула чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва лекнӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсене пулӑшассине улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ малтанхилле тӑкаксен ҫуррине мар, 80 проценчӗпех саплаштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Леонид Петров.